Salute à tutti, È campà quì in Curbara, quarta tappa in stu paese balaninu. Oghje emu à parlà d'un associu chì face parechji affari quì in paese, chì prupone parechje animazioni, di l'associu L'Amichi d'Anghjulu Santu, è ne parlemu subitu cù u so presidente Ghjiseppu Guidicelli. RCFM, È campà quì. Allora, l'associu di Anghjulu Santu hè nata, malurosamente, emu persu un amicu in paese, si chjama Ange Susini, è face 3 anni oghje, voilà, oghje face 3 anni, è sò fatti per i parenti, è aghju prupostu, voilà, aghju dettu eiu, face 20 anni chì facciu un'animazione in paese, urganizeghju cuncorsi di bocce, è tutte ste ricette andavanu à e cappelle di Curbara, n'aghju cinque. Allora, sò falatu è l'aghju dumandatu sì pudia eiu, u mo associu avà, ch'ellu porti u so nome. Anu dettu di sì, è à parte, face 3 anni, emu l'associu chì si chjama Anghjulu Santu. Simu 17, aghju chjamatu à tutti i mo amichi, aghju dettu, voilà, aghju un prugettu, emu à animà u paese à u so nome. Eiu aghju cuntattatu tutti i rispunsabili di tutte e cappelle è aghju dettu, state à sente, oghje, s'avete bisognu di qualcosa, mi chjamate, l'aghju datu u mo numeru di telefonu è mi chjamate. S'avete bisognu di usci, per esempiu, di serie, di banchi, è même di fà una ghjucatinta, cum'è emu rifattu San Paulu. San Paulu l'aghju rifatta, l'emu ritinta fora, tutta, ci hà custatu 5000 euro, è voilà, è oghje emu una bella cappella, bè tinta è tuttu. È voilà. È oghje mi chjamanu è mi dumandanu, voilà, usci, ciò ch'elli anu bisognu. Allora, realmente cuminciemu, allora femu u Natale di i zitelli di Curbara, ricevemu tutti i zitelli di Curbara, ci n'hè 70, 70 zitelli chì si riunimu tutti à a scola è femu un'animazione è dopu u Papà Noël ghjunghje è dà i rigali à tutti i zitelli. È ancu l'aiuta Inseme per Curbara chì ci aiutanu, ci danu sordi, voilà, è ci aiutanu cum'elli ponu. Dopu rintremu à Pasqua. Allora à Pasqua, u mane di Pasqua, tutti i zitelli si riuniscenu è femu i dessins, l'ove, décoration des œufs, un pocu tuttu, voilà, manghjemu bonbon è gâteau. Quist'annu aghju forse un prugettu, aghju da pruvà à fallu, è fà una grande mirenda à a cappella di San Ciprianu, chì ci emu à tutti riunisce, tutti inseme, è fà qualcosa di bè è ch'ellu marca u nostru paese. Dopu femu un cuncorsu di bocce. Un cuncorsu di bocce hè u più bellu, hè fattu per i zitelli è per i grandi. U vennari, u mese d'aostu, u week-end avanti u 15 d'aostu, femu u vennari u cuncorsu di bocce per i zitelli, c'est-à-dire tutti i nostri zitelli di u paese, ci n'hè una cinquantina, torna, chì on se réunit, femu un tirage è ghjocanu à bocce. Allora, li demu e cuppe, li demu à manghjà è à beie, què hè u vennari. È dopu u sabatu femu u challenge di l'amichi di Anghjulu Santu. Voilà. Allora, quì hè limitatu à 74 ghjucadori, emu una piazza chì hè chjuca, ma 74 ghjucadori, si cumencia à 6 ore è si compie versu 4 ore di mane. Voilà, hè statu un bel onore per noi. Et demain, pour conclure notre balade à Corbara, nous irons à l'épicerie du village qui a ouvert ses portes il y a déjà un petit moment. Nous retrouverons son propriétaire. À demain donc pour notre dernière étape d'È campà quì au village de Corbara. RCFM, È campà quì.